Харыхтың кені кізлерінің республикадағы библиотекізі культура министерствізнің хабазенің үнітін көстігілік программы хостері шылсай марығы іртірші. Ану өн бүгіні Брайл шрифтінің пазылған кенділеріні қықшетхін кізлер санын хозырғы. Пазы Харыхтың кінік шының шаяшы ондыларын теледіп одырырғы. Бүлгі марығы литература шылына шарыдылпырған, пазы 6 точка шазыдытып адалшы. Мұнды 16 кізі аралысқан. Олардың көбізі Брайл ондайының ағбындағы үзуін 4-ші ондайлық школыда танысқан. Біз кізі ақшажындағы точкаларыны сала бастарының қығырырғы поскі онының үгірініп алған. Хайди болза үгірінім алған, уже 3 жыл істіп барған. 3 жыл амды көлже-көлже қығыр шадырбын, пішік бас шадырбын, пістің Ну, конечно, харағы жоқ кізге шүштірға сидік. Марық арылышыларына орыс паэт писателерінің шаяшы тоғыстарын 2 минута арызына сүрнікпен алжас жоқ пазасылік хығыр берерге керектілген. Бұ тоғысқа прайзы да шақсы сыдынған. Көздімге Наталья Погодаева орыс паэт Александр Пушкиннің кебілістерін шүрі кетерті хығыр берген. Аны ісін харықтары бірде көрбенше терге седік. Ол берілгін тұсқа ең көп сөз қығыры бысқан. Ана бірде қалбан Лиза Кириченко, ағбындағы кеннік ұлғыныр школызның үгірін жүзі. Ол үдік шүкірті пазы шая шекізішілі ептік қығырған. Брайлдың шрифті ол грамотны спирші. Ол брай кізілер жілі үгірін паларғы бірші. Шон арызынды грамотны пик халықтық ептік бас жүрірге немі. Тоқыс мағатта аваларға, бүйіскі үгірудіг алваларға бұл пішік болсы пістің қығырық жыларға. Марық арылышыларын өз көзі палан. Оларының бірсі Харықтың кені кепші Светлана Лукина. Ол пен республикадағы Бүркістің ұстық жы тоғызын толтырпыршы. Светлана Павлодының алнынды үдік Брайль шрифтінің сығарылған кенді шатқан. Ол тексті аны хостыры сынықтан. Шеңізшілерге арлық сыйықтар шетерілген.